Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame autoga tsiviil-3D õpet. Varasemas videos me oleme rääkinud isevoolse torusüsteemi loomisest ja ka selles videos me jätkame torusüsteemide temaatikaga, aga me keskendume nüüd surve torusüsteemidele. Nüüd juhul, kui sa ei ole eelnevalt torustike projekteerimisega tegelenud, siis sa võid üllatuda, et isevoolsete süsteemide ja surve torusüsteemide disain on üsna erinev. Seega ka autoga tsiviil-3D tarkvaras on olemas mõlemate süsteemide töövahendid. Üks töövahend isevoolsete süsteemide loomiseks ja teine töövahend survetorusüsteemide loomiseks. Survetorusüsteemidest rääkides me üldjuhul räägime veetorustikust, kuid samas surve all me võime mõelda ka kanalisatsioonitorustikku, aga ka gaasitorustikku. Nende torusüsteemide kaudu me tagame kruntidele teatud liitumispunktid. Selles videos me räägime lähemalt survetorusüsteemidest, mõistagi me loome survetorusüsteemid. Süsteemid ja seejärel vaatame ka erinevaid redigeerimise võimalusi. Nagu alguses mainida sai, on isevoolsete süsteemide ja survetorusüsteemide disain mõneti vägagi erinev ja seetõttu me kasutame ka disainis erinevaid töövahendeid. Kui nüüd keskenduda survetorusüsteemidele, siis me peame kindlasti tähelepanu pöörama järgmistele disainikriteeriumitele. Näiteks erinevad liitmikud, mida kasutatakse torusüsteemide rajamisel, peavad vastama teatud standarditele. Toru läbimõõdud peavad olema valitud nii, et need vastaksid teatud voolu hulga, teatud voolu kiiruse ja rõhu tingimustele. Torustikud peavad olema paigaldatud piisavalt sügavale, et need ei saaks deformeeruda maapinnal toimuvate tegevuste käigus. Ning teiselt poolt õige toru paigaldus sügavuse valimisega me välistame ka külmumisohu. Teiselt poolt tuleb arvestada ka sellega, et mida sügavamale torustikud rajada, seda kallim see on. Lisaks sellele on torusüsteemidele vaja paigaldada ka näiteks hüdrandid või kontrollkaevud või klapid, mis on ka süsteemi normaalse funktsioneerimise osad. Järgnevalt me vaatamegi lähemalt veidi erinevaid komponentide tüüpe. Nii nagu ka isevoolsete torusüsteemide juures me juba rääkisime, on ka survetorustiku juures vaja kasutada erinevaid komponente, kaeve või liitmike, mis omavahel liidavad üksikuid torukomponente. Survetorusüsteemides võivad aga need komponendid olla paljuski maa-alused, näiteks torustiku jagunemise kohtades, erinevad kolmikud, toru pööramise kohas, näiteks torupõlv ja nii edasi. Survetorustike paigaldamisel me võime seda ka kergel painutada. Seda loomulikult tootja ette antud piiride järgi. Seega me saame luua selliseid sujuvaid torustike rajamisjooni. Oluline on rõhutada, et erinevatel tootjatel on kasutusel erinevad komponendid või liitmikud ja seda sõltuvalt omakorda torumaterjalist või torutüübist. Seega disainerina me peame jälgima, et me kasutaksime omavahel sobivaid tooteid või komponente. Lisaks liitmikele kui komponentidele eksisteerivad veel ka näiteks tuletõrjehüdrandid, erinevat liiki klapid, siibrid, ka nende asukoht tuleb planeerida ja disainikäigus nende paigutus fikseerida. Ka survetorustiku põhiidee seisneb selles, et me soovime nii-öelda transportida kas siis vedelikku, gaasi ühes punktist teise. Kui isevoolsete süsteemide juures oli oluline torustike kõrgusmärgid, siis survetorustiku juures ei ole see niivõrd oluline. Samas me peame endiselt arvestama, et meie torustik on paigutatud piisavalt sügavale, et sellele ei rakenduks liiga suuri liikluskoormuseid või et oleks välistatud toru külmumine. Autoga tsiviil-3D tarkvaras me saame luua eraldiseisvaid objekte, mis esitavad liitmike, torusid ja erinevaid klappe või siis hüdrante. Lisaks sellele luuakse ka nende komponentide vahel seosed ja neid seoseid võetakse arvesse jällegi kooskõlas telgioone, pinnaobjektiga, profiilide ja profiilivaadetega. Autoga tsiviil-3D-s me nimetame survetorustike Pressure Networks nimega. Ja nagu näeme ka Toolspace paletid prospekte, see on omaette sektsioon siin. Kui ma teen Pressure Networks ristist lahti, siis ma näen jällegi siin alamsüsteemi nimetust, teen selle lahti ja ma näen, et siin all on nüüd lisaks torustikele ja liitmikele ka erinevad nii-öelda seadmed. Nii nagu ka isevoolsete süsteemide juures, ka siin nii meie torud kui ülejäänud komponendid põhinevad komponentide nimekirjadel ja tuleb rõhutada, et survetorustikud kasutavad omaette komponentide nimekirjasid ning need ei lange kokku nendega, mis me oleme eelnevalt defineerinud isevoolsete torusüsteemide juures. Nii nagu isevoolset torusüsteemi, nii ka
turvetorusüsteemi me saame luua kahel erineval moel. Ühelt poolt me saame kasutada olemasolevaid objekte, jooni, polujooni, selliselt, et nad konverteeritakse meil survetorusüsteemi komponentideks. Teiselt poolt me saame survetorusüsteeme luua ka komponenti haaval, kasutades selleks AutoCAD Civil 3D põhitöövahendeid. Üheks suuremaks erinevuseks võrreldes isevoolsete süsteemide loomisega on see, et kõik loomise töövahendid survetorusüsteemid juures paiknevad riba peal. Juhul kui me alustame survetorustiku loomist olemasoleva graafika baasil, siis jällegi selleks suuremaks puuduseks on, me fikseerime ära komponenti tüübi kogu alusgraafika valiku lõikes. Teeme selle kohta ka lihtsa näite. Klikin Open ja valin faili Creating Pressure Networks from Objects Open. Ma keskendun plaanilisele vaatele ja ma näen, et mul eksisteerib siin alusgraafikana üks sinine polujoon. Sellel kasutatakse kirjana topelt V tähte, mis siis tähistab V-toru. Ma liigun homepaanile ja seejärel Create Design tahvlil ma valin Pipe Network ning Create Pressure Network from Object. Käsu reabel ma näen, et mul on aktiivne käsk ning ma pean valima objekti. Valingi selle sinise polujoone ning ma peaksin nägema taas ühte musta noolt, mis näitab mulle siis voolu suunda. Hetkel näitab see siis vasakule poole, see on korrektne, vajutan Enter ning mulle kuvatakse dialoog Create Pressure Pipe Network from Object. Selles dialoogis ma kõigepealt sisestan uue nimetuse, Madison Lane Water, seejärel Network Parts List, valin Water Supply, Size and Material, kontrollin, et oleks valitud 100 mm, Surface Name, valin Road FG, Alignment Name, valin Madison Lane, Depth of Cover, sisestan 1 meeter, valin linnukesega Erase Existing Entity ja seejärel klikin OK. Võib tunduda, et just kui midagi ei tehtudki, aga see on peaasjalikult tingitud sellest, et polujoone stiil ja meie uue komponentidel põhineva torusüsteemi stiil on väga sarnased. Kui ma vaatan nüüd isomeetrias, siis ma panen tähele, et mul jällegi eksisteerib 3D esitusena V-toru. Ma liigun seejärel riba peal Modify paanile, klikin Design tahvli nimel ning valin siit Pressure Pipe Network. Panen tähele, et kuvatakse nüüd Pressure Networks riba paan ning valin siit töövahendi Draw Parts in Profile. Küsitakse Select Pressure Pipe Network to add to profile view. Valin plaanilisel vaatel ühe survetorusüsteemi komponentides, vajutan Enter ja seejärel parempoolses ülemises vaateaknas keskendun Madison Lane profiilile ja valin profiili vaate selle võrgujoonel. Ma peaks tähele panema, et minu V-toru kuvatakse nüüd ka profiili vaatel. Seejärel sulgen lisanupu paani Close nupust. Vahemärkusena tasub rõhutada, kui ma lähen Home paanile ja valin Create Pressure Network from Object, siis dialoogis Create Pressure Pipe Network from Object mul on olemas siin ka sektsioon Use Vertex Elevations. See säte on oluline siis, kui ma soovin kasutada näiteks mõõdistusjoon uue survetorusüsteemi loomisel ja see läbi tuua sisse ka tegelikud kõrgusmärgid. Ehk siis ma saan valida selle säte juures, kas need kõrgusmärgid märgivad toru peale, toru alla või hoopis lähtuvalt toru teljest või alumisest ülemisest sise läbimõõdu punktist. Teise võimalusena saan ma kasutada AutoCAD Civil 3D töövahendeid, et luua survetorusüsteem komponent haaval. Teeme ka selle kohta ühe näite, klikin Open ja valin faili Creating Pressure Networks by Layout Open. Jällegi, et seda näidet oleks lihtsam läbi viia, on siin mõned abijooned ja ka punased ringjooned, mis on lisatud siia selleks, et nendes punktides me kasutame mingit liitmiku. Survetorusüsteemi lisamiseks lähen Home paanile, seejärel Pipe Network ja Pressure Network Creation Tools. Kuvatakse dialoog Create Pressure Pipe Network, annan sellele nimetuse Water Main, Parts List, valin Water Supply, Surface Name, valin Road FG, Alignment, valin Jordan Court ning vajutan OK. Seejärel ma panen tähele, et minu töövahendid kuvatakse jällegi ribapaani peal. Sektsioonis Network Settings ma sisestan väärtuse, mis tähistab minimaalse torupaigaldussügavus ja panen selleks hetkel 1,5 meetrit. Seejärel Layout sektsioonis Size and Material ma valin 150 mm Tactile Iron. Layout paanil lülitan sisse nuppu Pipes Only. Seejärel liigun punkti A ja valin selle ringjoone keskpunkti. Seejärel liigun punkti B ja valin punkti B keskpunkti. Ma panen tähele ühte kollast lisaringjoon. Seda me nimetame nii-öelda kompassiks. Kompassi kaudu piiratakse minu liitmike valik sõltuvalt minu poolt valitud komponentide nimekirjale. Seega ka siin ma ei saa seda toru ülemäära painutada. Ma panen tähele, et käsure
rea peal, on mul võimalik ka valida sätte Curve. Klikin sellel Curve alamkäsul. Seejärel saan ma valida punkti C keskpunkti. Käsurea peal klikin nüüd uuesti Straight alamkäsul, et jätkata sirge lõiguga. Valin punkti D keskpunkti. Liigun nüüd riba peale ja Insert tahvlil ma valin liitmikuna 150 mm elbow 90 DEG. Seejärel klikin nupul Add Fitting. Liigun nüüd punkti D lähedusse, kus ma hetkel lõpetasin toru joonestamise ja klikin vastava toru otspunkti läheduses. Kui seda veelgi suurendada, siis ma näen, et selle toru otsa on lisatud 90 graadine põlv, aga hetkel see osutab vales suunas. Vajutan Escape klahvi, et lõpetada töövahend. Isomeetrias ma liigun hetkel pooleli jäänud punkti, et näha, mis moodi minu disain on edasi arenenud. Seejärel uuesti plaanilisele vaatele valin viimati lisatud põlve komponendi ning seejärel klikin toru otspunkti läheduses oleval noolel, mis võimaldab mul seda komponenti peegeldada või siis pöörata õiges suunas. Vajutan Escape klahvi, et objekti valik tühistada. Riba peal klikin nüüd nupul Pipes and Pens. Klikin seejärel viimati peegeldatud põlvel ja liigun punkti E, kasutan filtrina keskpunkti. Olles klikinud punkti C, ma näen, et minu kompass näitab nüüd palju rohkem erinevaid valikuid. See on tingitud sellest, et ma olen sisse lülitanud Pipes and Pens, ehk siis ma joonestan toru komponente koos liitmikega ning seega ma saan just liitmiku kaudu valida endale vajaliku suuna. Tasub veel kord rõhutada, et siin nähtavad erinevad valikud on ikkagi seotud komponentide nimekirjaga, mida me antud survetoru süsteemi juures kaasame. All käsureal ma klikin Curve alamkäsul. Seejärel klikin punkti E ja F vahelisel alal ja nüüd klikin punkti E keskpunktis. Vajutan Escape, et käsk lõpetada. Panen tähele, et punkti E on lisatud 90 graadine põlv ning sellest edasi liikudes kasutan toru kergelt painutatuna. Me oleme vaadanud põhilisi survetorustiku lisamise töövahendeid. Nüüd on aeg liikuda edasi ja tutvuda lähemalt redigeerimise võimalustega. Enne kui aga lähemalt selgitame erinevaid redigeerimisvõimalusi, on ka survetorustiku juures mõistlik paigutada need profiili vaatele, selleks, et saaksime oma disaini jälgida erineva nurgal. Ja selleks me kasutame juba tuttavad töövahendid Draw Parts in Profile View. Nii nagu ka isepoolsete torusüsteemide juures, nii ka survetorusüsteemide juures me saame redigeerimiseks kasutada nelja põhimeetodit. Saame kasutada objekti punkte, saame kasutada spetsiaalseid töövahendeid, saame kasutada properties paletti ning ka omaette gruppi redigeerimise töövahendid Pipe Network Vistas. Objekti punkti põhine redigeerimine ja töövahenditel baseeruv redigeerimine on mõnevõrra erinev, kui me seda nägime isepoolsete süsteemide redigeerimise. Järgnevalt keskendumegi nendele redigeerimisvõimalustele. Ja esmalt võtame taas vaatluse alla objekti punktid. Kui ma valin näiteks ühe liitmiku, antud juhul siis põlve, siis selle põlve juures ma näen esmalt nelinurksed objekti punkti. Selle kaudu ma saan liitmiku ümber paigutada ilma, et ma muudaksin selle nurka. Lisaks sellele on mul plaanilisel vaatel ka noolekujulised objekti punktid, mida me eelnevalt ka kasutasime juba. Selle kaudu ma saan mõjutada liitmiku suunda. Ma näen, et mul on ka teemandi kujuline objekti punkt. Selle kaudu ma saan liitmiku nihutada pikki toru ilma, et ma jällegi redigeeriksin selle nurka objekti punkt, mis on plussmärgi kujuline. Selle kaudu saan ma lisada uut toru, mis ühendub selle liitmikuga. Juhul kui aga toru on juba liitmikuga ühendatud, siis seda objekti punkti ka ei kuvata. Liigun nüüd profiili vaatena ja valin siit mõne liitmiku. Liitmiku juures ma näen teemandi kujulist objekti punkti. Selle kaudu ma saan lihtsalt liitmiku kõrgusmärgi muuta redigeerida. Liigun nüüd uuesti plaanilisele vaatele ja valin toru komponendi. Toru otstes ma peaksin nägema nelinurkset objekti punkti. Selle kaudu ma saan redigeerida toru ühe otsa asukohta ilma, et teise otsa paigutus sellest muutuks. Seda laadi objekti punkti ma näen ainult siis, kui see konkreetne toru ei ole ühendatud sellest konkreetsest otsast liitmikuga. Toru otsas võidakse kuvada mulle ka teemandikujulist objekti punkti. Selle kaudu saan ma mõjutada nii-öelda toru lubatud nurga vahemikes. Selle objekti punkti kaudu jääb toru pikkus endiseks. Toru otsas leian ma ka plussmärgi kujulise objekti punkti. Selle kaudu loon ma uue liitmiku ning saan jätkata teise toru otsa maha märkimisega. Seda objekti punkti ei näidata mulle olukorras,
kus toru juba on ühendatud liitmikuga. Toru otsast ma leian ka kolm nurkse objekti punkti. Selle kaudu saan ma muuta toru pikkust. Toru nurk jääb aga samaks ning ka toru teine otspunkt jääb endisele asukohale. Juhul kui aga kasutan ma toru esitamiseks kõverjoont, siis jäetakse alles kõverjoone raadius. Toru keskel näen ma nelinurkset objekti punkti. Juhul kui toru komponent on sirgjoon, siis saan ma see läbi toru asukohta muuta, ilma et ma seda pööraksin. Tuleb rõhutada, et see läbi ühendatakse see toru lahti liitmikest. Kui ma kasutan aga kaarjoont toru esitusena, siis on võimalik mul selle objekti punkti kaudu mõjutada kaarjoone raadiust. Otspunktid jäävad sellisel juhul fikseerituks ja raadiuse muudatust viiaks läbi juhul, kui otspunktid on seotud liitmikega. Kui need ei ole liitmikega seotud, siis toimib see objekti punkt samamoodi nagu sirge lõigu puhulgi. Liigun nüüd profiili vaatele ja valin siit ühe toru komponendi. Toru otsast leian ma kolmnurkse objekti punkti. Selle kaudu on mul võimalik muuta toru pikkust ilma, et kalle muutuks. Toru keskelt leian ma nelinurkse objekti punkti. Selle kaudu saan ma muuta toru kõrgusmärki ilma, et jällegi kalle muutuks. Seeläbi ei muuda ma toru paigutust plaanilisel vaatel. Oluline on rõhutada, et nihutades läbi nelinurkse objekti punkti, ma kaotan lingi liitmikega. Keskelt leian ka ümmarguse objekti punkti. Selle objekti punkti kaudu saan ma nii-öelda painutada toru nii, et ta läbiks mingit kindlat punkti. Seda objekti punkti kasutades tasub rõhutada, et ma ei ole siin piiratud toru maksimaalse lubatud painenurgaga. Objekti punkti põhise redigeerimise kohta me teeme ka ühe lihtsa näite. Avan joonise, seda korda Editing Pressure Networks using Crips Open vasakpoolses vaateaknas keskendun ma punkti juurde D1 ning valin siin oleva 90 graadise põlve. Valin seejärel nelinurkse objekti punkti ning nihutan selle punkti D2 ringjoone keskpunkti. Panen tähele, et minu liitmiku nihutamisega liiguvad kaasa ka sellega ühendatud toru elemendid. Samas see ühendusskeem tundub veidi. Siin ma peaksin kasutama 45 graadist põlve, aga sellega me tegeleme mõnevõrra hiljem. Liigun nüüd isomeetrilise vaatele ja valin toru, mis paikneb E ja F1 vahel. Valin kolmnurkse objekti punkti F1 otsa läheduses ja nihutan selle F2 keskpunkti. Seejärel klikin F2 punkti juures toru otsa plussmärgi kujulisel objekti punktil. Liigun seejärel riba peale, valin pinnana EG ning sügavusena sijastan 1.5 meetrit toru. Valin 150 mm tactile iron, seejärel liigun uuesti oma joonisele ja valin punkti G keskpunkti. Vajutan escape klahvi, et käsk lõpetada. Valin nüüd toru, mis jääb E ja F2 vahele. Seejärel riba peal klikin nupul draw parts in profile. Keskendun nüüd ülemisele parempoolsele vaateaknale ja valin profiili vaatena Jordan Code profiili vaate. Profiili vaatele peaks tekkima jupp V toru. Liigun nüüd plaanilisele vaatele ja valin punkti E ja punkti A vahele jäävad toru ning toru komponendid ning liitmikud. Seejärel riba peal klikin Draw Parts in Profile. Liigun jällegi parempoolsesse ülemisse vaateaknasse ning klikin Jordan Code profiili vaatel. Minu veetoru peaks kuvatama nüüd profiili vaatel. Profiili vaatel keskendun nüüd positsioonile ligikaudu 0+0.80 ja valin selle läheduses oleva liitmiku. Klikin teemandi kujulisele objekti punktil, veendun, et all riba peal oleks sisse lülitatud Dynamic Input ning tõstan selle veidi kõrgemale. Tühistan objekti valiku, liigun paremasse serva, kus ma näen kõige parempoolsemat toru. Klikin siin toru keskel oleva ringi kujulisel objekti punktil ning liigutan seda veidi ülesse poole. Panen tähele, et minu toru kõverusraadius sellega muutub ja selle punkti kaudu ma sunnin nii-öelda toru läbima kindlat punkti. Vajutan escape, et valikut tühistada. Redigeerimise käigus me peaksime kindlasti arvestama ka sellega, et meil oleks tagatud nõutud disaini sügavus ja selle jaoks me saame jällegi kasutada AutoCAD Civil 3D's eraldi töövahendeid. Disaini sügavuse osas saan ma kasutada töövahendid Depth Check ning lisaks on mul olemas ka Design Check töövahend, mille kaudu ma saan kontrollida toru painde piire, mitte kattuvaid läbimõõtusid, avatud otsi ning toru paigaldusraadius. Teeme selle kohta ka lihtsa näite. Vajutan Open, valin faili Checking Design and Depth, klikin Open. Seejärel valin punkti D2 ja E vahelise toru ning riba peal on mul siis eelnimetatud töövahendid Analyze tahvlil, Design Check ja Depth Check. Kõigepealt klikin
Design Check töövahendil. Puhatakse dialog Run Design Check ja võtan ära siit linnukesed välja arvatud Deflection kastist. Vajutan OK. Ma näen, et mulle kuvatakse mõlemas otsas kaks kollast hüüumärki. Liikudes hiirega ühele hüüumärgile, ma panen tähele, et see kuvab mulle lisainfot, ehk siis ma olen siin vastuolus toru painutamisega. Vajutan Escape klahvi, et valikud tühistada. Liigun nüüd profiili vaatele. Valin selle pikema veeturu komponendi ning riba peal klikin Teps Check töövahendil. Valin uuesti selle sama veetoru ja vajutan Enter. Kuvatakse dialog Run Teps Check kasti Minimum Teps of Cover. Siiastan ma 1.5 ning Maximum Teps of Cover. Siiastan ma 3. Seejärel klikin OK. Ma näen, et minu profiili vaatel kuvatakse kollane hüüumärk liikudes hüüumärgile. Ma näen, et mul on probleeme toru maksimaalse paigaldussügavusega. Lubatud on 3 meetrit, aga minul on hetkel see 3,8 meetri sügavusel. Lisaks objekti punkti põhise redigeerimisele me saame mõistagi kasutada ka riba peal olevaid töövahendeid. Ehk siis neid samu töövahendeid, mida me sisuliselt kasutasime ka toru esmakordsel lisamisel. Teeme selle kohta ka lihtsa näite. Klikin Open ja valin faili Editing Pression Networks Using the Plan Layout Tools. Suurendan nii pealtvaates kui ka isomeetrilises vaates punkti D2. Valin punkti D2 juures oleva põlve ja kustutan selle Delete klahviga. Seejärel valin ühe toru komponentides, et kuvada töövahendid riba peal. Valin siit Edit Network Plan Layout Tools. Riba peal veendun, et pinna objektina oleks valitud Road FG sügavus 1.5 meetrit, toru tüübina 150 mm tactile iron, liitmikuna 150 mm elbow 45 tek. Klikin seejärel nupul Add Fitting ja klikin emba kumba toru otsal, mis paiknevad siis punkti D2 sees. Vajutan Escape klahvi, et käsk lõpetada ning ka objekti valik tühistada. Juhul kui liitmik osutab vales suunas, kasutan noolekujulise objekti punkte, et see pöörata õiges suunas. Seejärel valin toru komponendi, mis ei ole ühendatud. Valin teemandikujulise objekti punkti ja liidan selle liitmikuga. Vajutan Escape klahvi, et objekti valikud tühistada. Liigun seejärel punkti E, kustutan siin oleva liitmiku. Riba peal klikin Add Fitting nupul, lisan liitmiku, vajutan Escape klahvi, valin liitmiku, pööran selle õige nurga alla, valin mitte ühendatud toru komponendi ja teemand objekti punktist liidan selle liitmiku otsaga. Vajutan Escape klahvi, et valik tühistada. Liigun uuesti riba peale ja valin liitmiku tüübina nüüd 150 mm T. Liigun punkti F2, kustutan olemasoleva liitmiku, klikin riba peal Add Fitting ja lisan selle ühe toru otsa. Vajutan Escape klahvi, et lisamine lõpetada, valin seejärel lisatud liitmiku ning pööran selle õigesse suunda. See on ära ka toru liitmikuga. Valin uuesti liitmiku, klikin liitmiku otsas oleval pluss märgil ja liigun uue toruga nüüd punkti H. Vajutan Escape klahvi, et käsk lõpetada. Eelnevalt näidet alustades võib-olla sa panid tähele, et meil on tegelikult olemas ka töövahendid profiili vaatel redigeerimiste teostamiseks. Teeme selle kohta ka lihtsa näite. Klikin Open ja valin Editing Pression Networks Using the Profile Editing Tools. Open. Vasakpoolses plaanilisel vaatel ma valin viimati lisatud toru ning ka toru alguses oleva kolmiku. Seejärel riba peal klikin Draw Parts in Profile. Parempoolses vaateaknas ma klikin Jordan Code profiili vaatel. Lisatakse viimati lisatud toru ja ka liitmik. Samas ma panen tähele, all vasakus servas eksisteerib mul üks lühike jupp toru ja ka üks liitmik. See on punkt, kuhu ma soovin uut veetoru ühendada. Valin ühe toru komponentides ja seejärel riba peal klikin Edit Network Profile Layout Tools. Add Bend sektsioonis valin tüübina 150 mm elbow 45 kraadi. Seejärel klikin nupul Add Bend profiili vaatel. Ma liigun selle lühikese toru jupi juurde ja kui ma olen selle parema serva läheduses, ma peaksin nägema objekti punkti, mis viitab, et ma soovin sellega siduda ühte lisaliitmiku. Seejärel saan valida liitmiku nurga. Valin counterclockwise. 45 kraadine liitmik lisatakse, kuid see võib välja näha veidi veider. Ja seda seetõttu, et me kasutame vertikaalis erinevat skaala. Kui ma vaatan seda aga näiteks isomeetrias, siis on tegemist täiesti korraliku põlvega. Riba peal veendun, et toruna oleks valitud 150 mm tactile iron. Klikin seejärel nupul Add Pressure Pipe, liigun profiili vaatele ja käsurea pealt küsitakse kõigepealt Select Part at Start of the Range. Klikin viimati lisatud liitmikul. Nüüd küsitakse Select Part
at end of the range. Valin toru, mis jääb sellest punasest ringijoonest paremale. Kuvatakse dialoog, kus ma klikin yes ja soovin jätkata. Seejärel klikin viimati lisatud liitmikul ja liigun nüüd punase ringijoone keskpunkti. Riba peal klikin nupul add bend ja klikin viimati lisatud toru teises otspunktis. Valin nüüd clockwise. Ma lisasin just uue 45 graadise põlve. Valin nüüd sellest viimati lisatud põlvest paremale poole jääva toru. Klikin ülesse poole suunatud kolm nurgal ning liidan selle oma viimati lisatud liitmikuga. 3D vaates peaksin ma nägema nüüd oma disaini lõppversiooni. Liigun uuesti riba peale ja klikin töövahendil Break Pipe selle kõige esimese toru jupi juures. Ma näen kahte punast vertikaalset joon. Ma klikin vasakpoolse punase joone ning toru pealmise joone ristumis punktis. Teen seda sama ka parempoolse joone juures. Uuesti break pipe ja klikin sarnaselt eelnevale vastavas punktis. Liigun nüüd uuesti riba peale ja valin delete path. Valin toru segmendi, mis jääb siia kahe punase joone vahele. Klikin riba peal add a pertinence. Uuesti profiili vaatel ning klikin vasakpoolse serva läheduses, nähes ka vastavat objekti punkti. Ma peaks tähele panema, et lisasin uue komponendi. Valin nüüd paremale poole jääva toru komponendi, klikin ülesse poole suunatud kolmnurgal ja see on selle ära viimati lisatud komponendiga. Võin suurendada vaadet, et näha selgemini viimaste tegevuste tulemust. Vajutin escape klahvi, et eelnevate objektide valik tühistada. Endiselt profiili vaatel ma liigun nüüd paremasse serva, kus ma näen kõige pikemat torujuppi. Valin selle. Seejärel üleval riba peal kontrollin, et olen Pressure Network Profile Layout Water Main ja klikin töövahendil Follow Surface. Vajutan seejärel Enter, et piirduda ühe objekti valikuga ja nüüd sihestan sügavusena 1.5 meetrit. Vajutan Enter. Ma panen tähele, et minu toru on nüüd lõigatud segmentideks, et oleks võimalik järgida maapinna kuju ja sügavust 1.5 meetrit. Selles videos me tutvusime AutoCAD Civil 3D töövahenditega, mis võimaldavad meil luua survetorusüsteeme. Me vaatasime erinevaid töövahendeid, kuidas survetorusüsteeme lisada ning kuidas neid redigeerida. Seejärel me tutvusime ka erinevate töövahenditega, mis on leitavad riba pealt, mis aitavad meil olemasolevat disaini redigeerida.